oleme valmis, et see mäng käima lükata. Kevin Kaigoja annab selleks loa ja Paide paneb palli mängu. Hakkame koosseisudega minema siis Leegionile. Leegionile mängitakse lühidalt lahti. Sealt kas ka tuleb lööki ja tuleb terav lööki ja Rima Jarju on jaol. See oli see Ivanov, kes sealt kuuma andis kaugelt igatahes väga hea ja terav. Ta küll. Ja on võtta Paidel ka. Aga praegu ei võeta, vaid antakse nurga lööki, see tuleb värava alla ja sealt klaariks ning nüüd veel eemalt. Torkima natukene vastase värava vahti kohas, kus ei olnud vaja tingimata torkida. Ja korjas sealt teise kollase kokku punase ja täna mängida ei saa. Saarma nüüd siit pöörab ära. Kaitse pealt sööd keskele ja seal on võimalus, aga blokeeritakse. Ette posti, sealt lüüakse klaariks, aga mitte kaugele. Saarma. Pallkaristusalasse, hea pallkaristusalasse ja nüüd jätab Kaimar Saag löömata. Selle koht. Simon nüüd pikalt veab palli ja saab siit Saarma selle omaks ka lõpuks. Saarma saab lüüa ja lööb mööda tagumisest postist napilt. Postis jääb kaamera pildist välja natukene. Nikolajev on see. Ja nüüd tuleb ära võtta ohtikult ja 1-0. Ja 1-0 läheb Leegion seda kohtumist juhtima ning Erko Jonne Tõugias on mees omal kohal. 42 minutit mängitud, kui Leegion teeb täpselt seda sama, mida nad tegid Paidele eelmises omavahelises kohtumises. Esimese poole lõpus kasutatakse ära üks oma vähestest võimalustest. Ja tablool on 1-0. Tablool on 1-0 Erko Jonne Tõugias. Ja Paide on kaotusseisus. Noh, kui ise raiskad, siis nii võib juhtuda. Aga suur... Juba Paide veel ühe palli. Kasti riputada, aga siin peldil ei ole väga aega enam sättida. Sealt tuleb mingisugune lahendus leida. Pelt leiab päris hea lahenduse. Jõuab ka Siim Lutsule pall. Luts lööb ja lööb 1-1. Ja lööb 1-1, nii et ei saa Leegion ikkagi pausile. Ei, Saarma on see vabandust, mitte Siim Luts. Vaatasin automaatselt vasakult äärelt. Robi Saarma, kes muu. Ja natukene nüüd tahaks seda kordust näha ka, kui palju see pall sealt Baturinsist nii-öelda läbi läks. Aga Robi Saarma väravast saab Paide pausile ikkagi 1-1 ja Leegioni pink on ülimalt löödud sellisest lahendusest. Erko Jonne Tõugias see värav tundus, et viib Paide või Leegioni siis eduseisus Paide ja kaotusseisus pausile. Aga nüüd emotsionaalses plaanis on ikkagi asjad natukene rohkem jälle Paide käes, ütleksin. Ja see äärte ära vahetamine see ikkagi töötas. Tarasenkovi eest ära. Ja nüüd õnnestub Paidele hästi mängida, liini taha ka mängida. Seal on Simon on jäänud sinna tipuründaja koha peale. Siit nüüd Luts. Kas saab vasakuga lüüa Lutsult tagumisest postist napilt mööda? Natukene seda tüüpi ründaja, keda Paidel praegu pole olnud. Et need kiireid jooksjaid on palju olnud. Läheb nüüd sööd ka sinna. Seal on õigi koht. Aga nüüd näitab Baturins ka, et on ikka mängumees. Nurga löök tuleb. Üle kõigi Ojama on seal, aga tõrjub Baturins selle löögi. Kõike oleks saanud teha, aga jällegi see on oleks. Aga nüüd on vist, ma arvan, kõik. Terehu on muidugi juba kurises tema stopperi peal. Täpselt nagu ennustasin, kolm sai täis ja mees läks pahaseks. Aga nüüd on kõik. Ja näete, Leegioni pink on selgelt selle tulemusega oluliselt rohkem rahul. Ja on ka põhjust 1-1 ja Nõmme Kalju säilitab kolmanda koha. Ei tõuse veel. Paide neist mööda. Poolaid.